Kayama tenkang ole Sasi te Mosiro, naitoki amanya Kipangas, nara entito ole Nambaso, naa nena arn eyioloi oleng amu ninche natii enkipande, netii impala e sukuul, netii osanduku. Kara enkerai natoiutuo orkitoip, nayamita irmejooli, nataranyaka irbaketi, naikawua irmirisho. Kara entomononi natajeuwua airuk Enkai, atii kanisa e Dominion. Kaata ilchoreta kumok oleng tele marei lole Mpaei, naa ketii orpayian obo layiolo oleng ajo osapoti lai naa olanyorrani lai, naa orpayian oji David lole Munke, naa kayiolo ajo keyiolo enkang e Mpaei. Naa ore David kitaasishote oninye ilarin isiet te World Concern. Neeku keeta shakenisho ai, naomon enkang ole Mpaei amu ninche taata kitii oloip. Kaomon intae ajoki embung'aki enkaina enchooki kura, naa enchorieki ilo murrani linyi amu kaayiolo naa ninye laitubulua sii nanu, neeta shakenisho sidai e Jane, naa kaomon olmarei lole Mpaei aa ninche duo taata oloip lang tena olong ajoki embung'aki enkaina. Kore nai Devi, ketii taa naaji payiolo ajo ore oshi ninye nemara oltung'ani loo mbaa kumok, mpang'u dii mikitodol ijo ilo aisudori. Naa enkurai ai ena nayiolo ajo keeta nkulie kurai loo ntomonok te county ajo peyie alotu aaku oltoilo le Kuan, nalotu aaku osiligi telelo lemeeta osiligi, nalotu aas inkiasin naidim ataasa natii ele orika loo ntomonok, arreten intomonok, narreten irbarnot, oltung'anak tarruesh, onkera aisho basari. Naa nena tokitin aidim ataasa tele orika. Kaomon intae pookin ajoki enchooki kura, naomon iltung'anak le Narok East amu loolo loing'ok oogira airiamakino elang'ata aa le bunge ashu aa le MCAs. Kaomon intae ajoki enchom enchooki kura enaa enagira oshiake alotu aomonu toonkaulele inyi. Ore iltung'anak oishorita ole Leng'ues, oloishorita ole Pariken, oloishorita kuldo kulikae payiani tol tenebo orkulikae, kayieu nanu kura inyi pookin amu ene county pookin. Nemetii akata oltung'ani laitasho nanu naar te kulo bungei. Nemetii olaitasho narrep. Amu kagira dii sinanu aishirita naa kajo aikuna enyamali e kulo anyamal nanu openy. Kaomon nanu intae pookin ajoki etudung'o duo oltimi toonkutukie, niyiololo enegira enterit ainyiari wenegira orkiteng ainyiaya mowuarak. Nidolitata doi ata tena social media enaa enagira naaji Mheshimiwa Leng'ues alimu, idolitata ajo Jane Nabaso narikito nkulie pookin naagira aitashe te county. Naa kajoki intae ore amu iruko Enkai orkerembe, eruko sii intae enchooki paalotu aramat intae. Metamayiana intae Enkai.